Haino hai poja twijak train malkhung bai pherjagwi thwikha siniya nukya khoroksa sikla. Patimung salthang hangkorni Meglipara amchaini rel lamani koktwma. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangsogwikha GRP police tei thanani police. Sal phaikha hwnkhe no kaisa khe kaisa thaio train malkhung bai pherejagwi thwimani koktwma kasai phaio. Abo hai kheno haino hai West hangkorni Meglipara amchaio poja twijak train malkhung bai pherejagwi thwikha siniya nukya khoroksa sikla. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mankha, phasalo o train malkhung poja twlangwi Agartala rail station phaising thangwi tongmani hwnwi. Abai jorao no abo hai patimung patikha hwnwi sawi mankha koktwmani bisingtwi. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thai thang sugwikha GRP thanani police. Phiyaba tabuk phano o mangkwthwini sinimung naitugwi tikhlai manya kho police. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha phla kaphla tei uanamung. Bureau Report, Chini Khorang.